Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning, guys. How is it going, guys? I hope you always fine in your day. Okay. The Honorable to all of lecturer Miss Iin Rahmawati SSM Home, and the unforgettable to all of audience who watching this video. First of all, let's say thanks to Allah Subhanahu wa Ta'ala who have given us some mercy, guidance, happiness, and healthy, so we can do presentation in this beautiful day. Secondly, praise and solution upon to our Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, the person who was able to save us from Jahiliyah era into lightning era. Well, before I start the presentation today, I would like to introduce myself to you. My name is Muhammad Sulhan, you can call me Sulhan, I'm from Bakalan Madura. In this presentation, I am as moderator. I want to read the arrangement of this presentation. The first agenda is opening, and the second agenda is some of explanation. The third agenda is question and answer, and the last agenda is closing. Ala hadhihi niyya wa likulli niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Okay, guys, let's start to the first explanation. It will be delivered by Mr. Nasrullah. The golden time is yours. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning everyone. Good morning my friends. How are you today? This beautiful morning I want to explain about Korean culture, but before that I want to introduce myself. My name is Nasrullah. I'm from Kokok, exactly Amparaan. I'm 18 years old, single. Sekarang ini saya akan mencoba untuk menerangkan sedikit yang saya tahu atau yang saya pahami. Mungkin besok apabila ada banyak kesalahan yang saya buat, mohon dimaklumi. Distension adalah word information yang ini menurut saya ya. Kata dasarnya ialah distance, dan pada akhir kata diimbuhi beberapa huruf dan itu merubah pada maknanya. Untuk distension maknanya untuk distance maknanya adalah jelas atau terdengar, jelas terdengar atau terlihat atau terasa, sedangkan distension ialah perbedaan yang jelas. Jadi ya mungkin gitulah, merubah beberapa makna. Itu adalah satu contoh dari beberapa word information. Yang kedua adalah non-forming. Non-forming terbagi dua, yaitu satu gerund dan dua derivatif. Gerund ialah kata kerja yang diverb-ingkan. Seperti contoh work menjadi working, get menjadi getting, talk menjadi talking, paint menjadi painting, build menjadi building, dan masih banyak lagi. Jadi pada awalnya ialah kata kerja yang diberi imbuhan ing, dan setelah diberi imbuhan ing atau talk menjadi talking, itu menjadi kata benda. Pada dasarnya talking or talk itu kata kerja, bercakap-cakap, dan sudah diberi verb ing itu menjadi kata benda, skap di talk tangki. Dan yang kedua ialah derivatif. Derivatif terbagi menjadi tiga. Yang satu ialah prefix. Prefix ialah tambahan di awal. Saya tidak menemukan contoh di buku ini, nggak tahu, mungkin
dari teman-teman menemukan besok bisa mengaplikasikan di Google Meet atau di Zoom. Saya hanya menemukan atau yang di suffix, yaitu penambahan di akhir, seperti contoh paint menjadi painter, il menjadi Ellis, il menjadi Ellis, dan ya mungkin hanya itu. Paint menjadi painter, penambahan er di akhir kalimat paint itu melukis, dan painter menjadi pelukis, dari kata kerja menuju kata benda. Dan suffix dalam noun, seperti contoh dalam buku ini yang saya ambil, entah itu salah atau benar, tapi menurut saya benar. Seperti contoh beauty, actually, and popularly. Nah, itu suffix dalam noun di dalam buku atau di dalam bab Korean culture. And forming adjective, traditional, positive, neolithic, geometrical, and beautiful. Itu termasuk dalam forming adjective. Dan untuk forming adjective from other adjective, contohnya popularly, really, really, strongly, truly, usually, ya itu yang saya temukan di buku South Korea, exactly, Korean culture, dan really, strongly, usually adalah contoh dari forming adjective from other adjective. Mungkin itu saja yang dapat saya sebutkan, yang dapat saya explainkan, karena saya tidak kurang mendalami tentang, bukan tidak, tapi kurang mendalami tentang function, content, words, noun, adjective, verb forming. Jadi saya kurang bisa atau masih gugup untuk menerangkan ini, dan masih nervous. Ya, nervous. Of course nervous. Yalah, iya. Dan sekian dari saya. Apabila ada kata-kata maupun hal maupun keterangan yang menyesatkan, mohon maaf. Apabila ada kata-kata yang menyesatkan para hadirin wal hadirat sekalian, karena ini yang bisa saya sampaikan, ini yang bisa saya aplikasikan. Akhiran, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Thanks a lot to Mr. Nasrullah. And for the next agenda is explanation. It will be delivered by Mr. Aldi. The golden time is yours. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Let me introduce myself. My name is Ahmad Aldi. You can call me Aldi. I'm from Kota Timur. Now I will explain about South Korea. Korean business culture is basically influenced by Confucian principles, and it is just similar with the beliefs of Korean people in their personal lives. These Confucian principles support something like the importance of family, friendship, and actors, group harmony, tradition, as well as about respect for elders and authority. Thus, it can be clearly said that having good relationship is a crucial key to gain success in the business world in South Korea. That is why attitudes like trustworthy, respectable, and honorable are quite substantial. In running business in South Korea, Korean people always make friends first. Then they will consider about killings.
Non-formingnya di sini ada running, dan untuk kata forming adjektifnya di sini ada substansial. Dan untuk kata word formation dan untuk kata formation. Nah, di sini ada tradition, and untuk kata suffix dalam non itu ada Confucian. Oke, terima kasih. Cuman segitu saja yang saya tahu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thanks a lot to Mr. Aldi. And for the next agenda is explanation. It will be delivered by Mr. Masmudi. The golden time is yours. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello everyone, let me introduce myself. My name is Masudi. You can call me Udi or Alex. Here I will look for verb, noun, adjective, and forming. Of course, when someone is having business with South Korea or doing business in South Korea, he or she need to understand about the rules is taking and giving business card. For Korean people, business card are truly important as they will have their business card print in English in one side while the other side print in Korean. It is very common to give and receive this business card in both hands. Take time to read the cards and never write anything in the business card. Asian culture, Korean business culture is quite traditional because of its track record as one of the oldest continuous cultures. In the world, as the world has already known that Korea has been split into South Korea and North Korea since the mid 20 years. Untuk non-formingnya, contohnya adalah having, influencing, dan exploring. Untuk verbnya, contohnya adalah business, believe, dan beside. Untuk adjektifnya important dan tradisional. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Thanks a lot to Mr. Masmudi. Okay guys, that's all about the explanation. If you have question, please comment in below. And thanks for your nice attention. I do apologize if I have made a mistake. The last I said, Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.